Yawng hkra ngwi pyaw ai jahpawt rai u ga, yawng hpe kabu gara shakram dat ai hku re ai. Dai ni kalang mi bai ngai garan kachyan ya mayu ai gaw, shani shana dang taw ai Android phone ni hpe e, shara shagu kaw ndai wallpaper hku na, transparent galaw kau ai, shingdu de sumla bang kau ai ladat hpe e, garan kachyan ya mayu ai. WeChat hpaw ai, WeChat hpaw ai nga yang shingdu kaw ngai na sumla mu taw ai. Na, Facebook wa hpaw ai nga timung, shingdu kaw ngai na sumla, tinang a sumla i, tinang bang da ai sumla mu taw na, Messenger nga timung mu taw na i, gara software kaw wa hpaw hpaw, hpung ting kaw, tinang bang da ai sumla, mai yu hkra, mu hkra na tsawm nga ai lam hpe e tsun dan mayu ai. Gara yang gaw, ndai hpe e grai n chyan shi yang, ngai na channel hpe e subscribe n galaw da shi ai ni, chyeju hte subscribe galaw da ya marit ngu na mung hpyi jahten mayu ai. Ndai software hpe e, Play Store ntsa kaw e mai tam download la ai. Ok, ya gaw Designer Tool software mu lu sai. Ndai lu ai shaloi shawng nan e menu yawng pat taw na re ai. Ndai Create Overlay ngu hpe e hpaw dat na, hpaw dat ai shaloi gaw shi, kata kaw e, floating window nga na, permission hpyi ai, dai hpe ma, on galaw dat ya i, dai hpe ma hpaw dat ya yang mai ai. Ngu jang, ndai hku na arit arit e line hte na n yu da jang gaw, ndai hpe bai pat kau ting mai ai. Re shaloi gaw, ndai gaw mockup overlay nga nga ai, ndai hpe ni hpaw ya nga ai. Ngu jang, ndai gaw e, sumla bang na i, tinang ra ai sumla, landscape hku na ra yang mung, landscape hku na bang na, ndai portrait hku na ra yang mung, ndai hku na bang na. Rai yang, ndai gaw e sumla bang na nga shaloi gaw, ya ga shadawn na, ga shadawn na, ndai sumla hpe i bang yang gaw, ndai hku sha pru taw, shi gaw screen, na phone screen hpe hpring hkra n pru ya na i, shi nda hku na byin taw ai, dai hpe gara hku byeng la na i nga jang, ok, dai hpe gaw anhte sumla gaw e wa mai byeng ai. Tinang lu da ai sumla gaw e. Ok, ya ngai ndai bang ai ngu ga, dai hpe anhte sumla mai byeng la ra ai. Ngu jang, ndai gaw edit dip na, crop dip na, shaloi ratio gaw dip na, ratio gaw dip na, anhte na phone gaw dingdung hku bang na re majaw gaw, tinang nda hku bang yang, mayu chyawm nda hku galaw la na i, dingdung hku bang mayu re majaw gaw, ngai ya ngai gaw, ndai 96 re ndai hku da dat na, ndai hku da dat na, ok dip na, done dip na yang gaw, done dip na yang ndai hku wa pru sa na. Dai hpe she ngut galaw sai nga jang, ndai gaw Designer Tool gaw, no, resize mockup nga nga ai, ndai hpe hpyen na matu resize mockup dip kau yang ma masai. Lang me bang na, ya sha galaw dat ai sumla ndai re ai. Dai gaw, dai hku yang she, tinang a sumla hpe e hpring hkra mu na re ai. Dai gaw ya shingdu hkra de chyi mu taw sai shi gaw, ndai opacity i dai hpe shi 10 ya hkrai nung, hku na gaw sa sai ra sai, 10% wa rai sai yang gaw, ndai hpe e tinang ra ai hku na, gade ram shadan la mayu yang gade ram, anhte mai galaw lang ai hku re ai. Ngai gaw 40 galaw da na nga jang, ok, ndai hku sha re ai. Dai shaloi gaw anhte gara hku re i nga jang, myi sha madun ai hte maren, WeChat de wa na nga jang mung, WeChat de, ya sumla mu taw na re ai. Facebook de wa na nga jang mung, Facebook shingdu kaw tinang na sumla mu taw na re ai ngu. Ndai rai hku na, anhte a phone hpe tsawm hkra mai galaw lang ai ngu lam hpe yawng hpe tsun dan mayu ai re ai, chyeju kaba sai.